Hola amigos, bueno, hoy les traigo el unboxing de el monograph de More and More de Twice. Y pues aquí está. Ya está abierto porque lo abrí en un K-pop haul que les hice. Haul. No sé cómo se dice, pero pues así es. No he visto las fotos para nada. He visto nada más. Lo que vi fueron las photocards. En el video que hice solamente vi las photocards, pero miren, así se ve. Por atrás es diferente, sí. Este es en el día y este es como en la noche, más oscuro. Bueno. No sé si volverles a enseñar las photocards al final. Aquí vamos a empezar. Las fotos de los monographs se me hacen no sé si muy blancas, no sé cómo decirlo, se me hacen me gustan mucho que son muy grandes. Me gustan más las fotos así, no sé si ya lo he dicho, y si ya lo he dicho lo seguiré diciendo siempre. Que me gustan las fotos, no me gustan tanto las que es así y sobre este espacio blanco. Me gustan más las fotos completas. Jonghyun, Momo como esta por ejemplo. Sana. Jihyo con el cabello rosa. Wow, amigos. Ella desde que fue Twilight aquí en México, a partir de ahí Jihyo se hizo una de mi top, se puede decir top 4, top 5. Si no es que top 3. Antes era Dahyun, Sana y Momo, pero creo que ahora es Dahyun, Sana, Jihyo y luego luego Momo. Aquí está Dahyun. Nunca, bueno, ni siquiera sé ahorita si el cabello es morado o es azul. Creo que es azul. Supongamos que es azul. Chaeyoung. Wow, está bonito su collar. Chui o Tsuyu. Me gusta mucho esta foto. Wow. Este concepto me gustó mucho. Es el del video. Bueno, es el de uno de los... Si sale en el video estos o no. Y estoy pensando. O sea, sé que salen las fotos de uno de los álbums. Y es como... Este es el que hicieron de las cositas que se recortaban y que eran como otro póster. Pero no me acuerdo si salieron con estos trajes en el video. Amigos, estoy muy confundido. Creo que no. No, creo que no salieron. No. Wow. Ay, esta foto me encanta. Bueno, aquí podemos ver. Wow. Las fotos completas, amigos, me gustan mucho. Perdonen si no hablo tanto, probablemente les ponga música de fondo o algo, porque estoy apreciando mucho las fotos, son muy bonitas, me gustan mucho las fotos de los monographs. Como les digo, me gustan mucho en persona, pero no tanto en video, porque en video como que aquí se me hacen muy como que tenues, no sé si tenues, no sé, como blancas, y en el video se me hace más blanco.
Les está... Oh, Dios, ¿qué pasó aquí, amigos? ¿Qué pasó aquí? Sentí que se había roto. Les comento que les había hecho un unboxing del monograph de... ¿De qué fue? Creo que fue de Fuel Special. Pero no me gustó cómo quedó porque se veía muy mal a las fotos y cómo lo estaba grabando. Y luego se dejó de grabar ya y no me enojé y dejé de grabarlo. Pero pues sí. Tengo varios monographs. Tengo el de Full Special, el de Fancy, el de Signal. Esa foto es muy bonita. ¿Cuál más? Un conejo. Creo que son los únicos que tengo. Ah, el de Summer Nights y el de Yes or Yes también lo tengo. Momo. Sí, otro conejo. Wow. Esta foto, aunque tenga líneas aquí, me gusta mucho. Ok, ya se convirtieron en una de mis favoritas también. Las fotos estas en blanco. Las de cuando hicieron el baile. Mira. Oh. Dahyun. Oye, amigos, esto truena y me da miedo. Cheon. Wow, me gustan mucho esas fotos. Chuy. Wow, no había apreciado esto. Es como una alfombra de diferentes colores. Está bonita, está curiosa. Aquí dos fotos. Siempre ponen una foto grupal, ¿no? Al final, grande o no. ¡Oh! El cumpleaños de Chae. Fue en las grabaciones, es cierto. Aquí cuando estaban bailando. Oh, o ya llegamos al final o faltan más ojos. Esta foto me gusta mucho. Ah, ya vamos a llegar. No había fotos de estas, ¿verdad? De las de la sesión con ropa negra. Me parece que no. Bueno, y las photocards ya se las había mostrado yo en un video anterior. Pero bueno, vamos a verlas. Bueno, no es en un video anterior porque probablemente lo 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 publiqué después. Jonghyun, Momo, Sana, Jihyo, Mina, Dahyun, Chaeyoung. Wow, estas fotos son muy bonitas. Y Chuy. Muy bien, amigos. Y pues esto sería lo último del video. Pronto subiré un K-pop haul, pero ya lo tengo terminado. Pero no quiero subir, como ya el último video que subí fue un K-pop haul o una recopilación de videos de cosas que me han llegado. No quiero que haya como dos seguidos, así que probablemente suba este video primero y ya después el de la recopilación. O igual me espero que lleguen más. Es que lo que pasa es que no quiero que se hagan videos muy largos, pero que probablemente los aburren. Que sean videos como de media hora o así.
Así que quiero que se haga menos, como unos 20 minutos, 15 minutos. Pero pues ya sería todo, amigos. Muchas gracias por ver el video y por su apoyo. Adiós.